الفاتحة لحضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى روح سيدنا صاحب الراتب قطب الإشهاد وقاس العفة ولبيت الحب عبد الله بن علي بن محمد الحدد وأصوله وفروعهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما اكتسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. ربنا واعف عنا وامن الذي كان منا. ربنا واعف عنا وامن الذي كان منا. ربنا واعف عنا وامن الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام ومتنا على دين الإسلام. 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 يا قوم يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوم يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوم يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. فرج لم يكشف الغم لعبده يغفر ويرحم. فرج لم يكشف الغم لعبده يغفر ويرحم. فرج لم يكشف الغم لعبده يغفر ويرحم. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا. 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وأصحاب المهتدين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صلوات على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ورسوله وفرعهم أن الله يعمل جديد في الجنة ويكسر مصوبتهم ويضعف حسنة ويحفظنا بذي وينفعنا بهم ويعيد علينا ولا أولادنا وأحبابنا من بركاتهم وصرف أنوارهم وعظمهم ونفعنا في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم نبأنا على سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي عليه وصوله وفرعهم وجميع ساداتنا علي عليه وصوله وفرعهم أن الله يعلن وجه في الجنة كثر مصوبتهم يضعف حسناتهم ويحفظنا بدهم وينفعنا بهم ويعد علينا ولأولادنا وأحبابنا من بركاتهم وصرف أنوارهم وعظمهم ونفعتهم بدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم الفاتحة على سيدنا صاحب الراتب كتب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن أبي بن محمد الهداد وصوله وفرعهم أن الله يعمل الجنة في الجنة ويكثر مطوبتهم ويضعف حسناتهم ويحفظنا بذلك وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركات وصرا وانوارهم وعظمهم ونفعاتهم في الدنيا والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ونفعنا الأرواح كافة عبادنا الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين ودمهم علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين إلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحم ويفرج قلوب المسلمين ويرحم ويشفي مرضاهم ويجبر شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمهن والمنتجين والمتعدين من قريب أو بعيد ويرقي أسعارهم ويخزن أمدارهم ويعطي كل منا سنة ما يرضى الله ورسوله ويفتح عينا فتوح العالمين ويختم لنا بالحسنى وهو راض أن في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم أستغفر الله العظيم ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلى حضرة سيدنا رسول الله وعبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله. ثم إلى روح سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى. ثم إلى روح سيدنا الباقي وقدم حبيب علي ورسولهم وفرعهم. ثم إلى روح حبيب علي بن محمد الحسين الحبسي ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. كرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم سلم وبارك عليه. ويا أيها المصطفون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من يخطب صلاة يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. أسر في صدر في الكون أسراقا. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم.
أقبل بدين يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الله منطقا وأصداقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحققا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد بالسخاء والوفاء تخلقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجعل من الشمل ما تفرقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصرف وسهل من قد تعوقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وامدح من الخير كل مغلقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآل ومن بالنبي تعلقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآل ومن للحبيب يعصاقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توساقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه والله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المقصود في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه وسلم خلق علمه وطوى عليها علمه وبسط لهم من قيد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه أرسل من مسرف خلقها جل عبيده رحمة تعلقت رداته لنزلت بخلقها جل عبد المحمود صلى الله عليه ذكرت آثار به بعلم سادة القيوب كما جلها جلمة الذي كرم به المنان ومعجمها كالقتل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه وترى الجنب العوالي وتراس تكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تضرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه وعلى أهل اليقين من سر ذلك الإتيان وتصديق الشواهد صلى الله أشهد أن سيدنا محمد صادق بقوله وفعله والمبعد عن الله ما أمره بتبليغه بخلقه من ضربه ونقله الله عليه رسول للعالمين وسيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه وسلم منيرا فمعجمها من منة أكرم الله بها على البشر ومعصاها من نعمة انتصر سرها بالبحر والبحر اللهم صل وسلم على صلوات وجوعها والكتية ووسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز بها في خلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وقابل عليه غاية الإقبال الصلاة يتصل بها روح المصلي عليه من قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويعتب بها بعناية الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا سهوة المنر من قربه وتبيعوا تلال صرف أصله بوقته وحبه ما عذر الأقوان من أشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا سيدي يا رسول الله يا من له جاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له جاه عند الله إن المسيئين
قد جاءوا يستغفرون الله يا سيد رسل هدينا هيا بغار إلينا الآن يا جنة سادت الأقطار ما عادنا صدق وسري يا سيدي يا رسول الله يا الله يا عند الله إن المسيء قد جاءوا للذنب يستغفرون الله نادي المهاجر سفي الله ذاك ابن عيسى أبا السادات صم المقدم ولي الله غوث الورى قدوة القادات يا سيدي يا رسول الله يا من له يا معز الله إن المسيء قد جاءوا للذنب يستغفرون الله صم العجيب هذه دين الله سقفنا خالق العادات السيدا كامل الأواب العيدروس مجمر القدر يا سيدي يا رسول الله يا من له يا معز الله عند المسيء قد جاءوا لذنب يستغفرون الله يا من الحساب والنسب الأسماء والعلم والحلم والتقوى بجدكم وبكم تذاب صحب المنية والدري يا سيدي يا رسول الله يا من له يا معز الله إن المسيء قد جاءوا للذنب يستغفرون الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى
وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن ذلك الإياس الدرة المكنونة والجوهرة المرصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب زور شراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جاهر كنوزه صلى الله عليه كل دابة لقريش نطقت بموصع العبارة معنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات والسعادة هذا الإمام صلى الله عليه ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد النقل بالبطون والظهور فأظهر الله بالوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم عملت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وامطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزج والسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعالى سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الزهور نورا فاق نور صلى الله عليه وسلم الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجناب المسعود ومشاركة لها في هذا السباق الممدود صلى الله عليه أخبر بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من البحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سبل الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعن لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد علي الكون أنس وسرور قد تجدد ويا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واقتربوا يملأ المثاني فغزار يملي ضرة والصديق بجمال فقفي الحسن تفقد ويا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا المشرق المستمر ليس يوبك حيث أبدينا عطاء جمعا فخر المهمد ويا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربك الله حمدي وجل يحصره العاد إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا يا حسيني وبجاهي يا إلهي مرحبا مرحبا جد عبدني وكل فصال مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاه يا الله بجعله
خير مقعد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة هدي محمد يا الله صلاة الله تغشى يا الله أشرب الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة هدي محمد يا الله صلاة الله تغشى شرب الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وهو لهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا بل رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق سهل واللفظ المحتوي على المعنى جز إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو الأب السبيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة الكمية التي تبتعد منها فرائس الأقوياء من البغية. ومن نشرته به تتفت الطرق والمنازل وبذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه. وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية. وما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود صلى الله عليه. أجملت بوصف الحبيب وشانه وله العلا بمجده ومكانه. أوصاف عزا قد تعالى مجدها أخرجت على نجم سها بعنانه صلى الله عليه. وقد انبسط القلم في تدوين ما بدو العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما كرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه. وحسن مني أن أمسك عنة العقلاء في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد رب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى السيد العربي يا قمة وياني ففرد قربي. السيد العربي يا محمد يدي ففرد قربي. الثوب من خدمي ما دمت خادمكم. الثوب من خدمي ما دمت خادمكم. والبست حالي وأفرحت عيادي يا بيت النبي السيد العربي لكم يدي فبرد قربي. غيب الله أبدا لا غيب الله عني وجهكم أبدا حتى يطيب بكم عيشي إلى العبد يا آل بيت النبي السيد العربي لكم بريد قربي. يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. الله المجد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. أقدم بالبر يرتدي للسمعات يبدي الجواب مرحبا قد غاب الله. المجد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Amin ya Allah karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لما نجفنا بكرم من در أصحاب محمد وقودا توجهت إلى المتوسل بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي به مسكورا وفعلي به محمودا ويعطي بعملي بالأعمال مقبولا وتوجهي بالتوجه الخالصة وصلتي موصولة اللهم يا من له توجه الآمال وبطوز زافرة وعلى باب إجتها طرح البشر منه القدة الغامرة نتوجه إليك يا سرافي الوصل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمر رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على الحاجات الكاملة مستودع أمانة وهابي جسر وردابتك الساملة الأبي الأكبر المحبوب لك والمحسس بسرافي الأفخار في كل من وطن قرب مجهر قاسم إمداد بعبادك وساقي كورس إرسادك لأهل ودادك سيد الكونين والسلام الثقلين عبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ربه من أحبابه اللهم إنا نقدم لك جاه هدي النبي الكريم ونتوسل إليك بسرف مقامه العظيم أن تنهجنا بحركتنا وسكاتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع راياتك قاصين وقايتك وأن تبلغنا من شر قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا تقبل منا ما ترعنا به من يقين وعمالنا واجعلنا من حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق تبعه من السالكين ولحقك وحقهم إلى معدن ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لنعطمع برحمتك خاصة فلا تحرمنا وجلنا جميلة هي وسيلة إليك ولا تحيبنا آمنا بك وبرسولك ما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستصفعين أن تقابل الهبة منا بالغفران أن تقابل الهبة منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعامل بما أمل وأن تجنب من نصر هذا الحبيب وأجره وله وزهره وعن بركاته وصارف وجهته أولادنا ووالدنا وأهل قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأنت مريضات من الكلم من أوطار منصورة ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا منصورة وسبيل لهم قربة المقرد المعددين المادين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واعطي رمتنا والظالمين وأبسط الأمر من حقنا وحي والأقدار وأيدهم بتعييد من عندك ونصر على المعادين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا وبالهرج مكين من الذنوب والخطايا وأقمنا بالعمل بطاعتك والصدق في ختم قائمين واجعل مقتنا وتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik hidayah serta inayah sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini. Semoga apa yang kita lakukan pada malam hari ini
menjadi asbab dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa sanak saudari kita, dan juga dosa jiran tetangga kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya nanti apa yang ulun sampaikan ada terdapat berupa kesalahan dan kekhilafan, baik disengaja ataupun tidak disengaja. Sekali lagi ulun banyak-banyak minta ampun dan maaf. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumih fid dharaini amin. Wa minha fikratun fi wa'dillahi ta'ala, yang artinya sebahagian daripada dianjurkan merenungi atau mentafakuri, yaitu adalah memikirkan atau mentafakuri tentang janji-janji Allah Subhanahu wa taala berupa kebajikan. Nah, ini adalah bahagian yang ketiga daripada keperkataan mayoritas para ulama. Karena minggu yang telah lewat disebutkan bahwa para jumhur ulama mengatakan ada 5 hal yang mesti kita renungi atau kita tafakuri, sehingga dengan tafakur kita membuahkan akan buah yang menambah kebajikan kepada kita. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam sebuah hadis, tafakkaru sa'atin khairun min ibadatin sittina sanatan. Bertafakur 1 jam atau sesaat itu terlebih baik daripada kita melakukan ibadah sunat 60 tahun. Jadi di antara 5 hal tersebut yang disuruh untuk mentafakurinya atau merenunginya, yaitu adalah tentang masalah janji-janji Allah yang berupa kebajikan. Lil a'malil lati wassafallahu biha awliya'ah, bagi orang yang beramal yang telah mensifatkan oleh Allah dengannya akan para kekasih-kekasihnya. Bima a'dalahum minal khairil ajili wal ajal, kebaikan yang Allah berikan itu Allah siapkan bagi mereka, baik kebaikan itu segera ataupun nanti di hari kiamat. Jadi bagi orang yang beramal amal saleh atau amal kebajikan, maka Allah menjanjikan akan memberikan kebajikan juga. Baik Allah memberikan kebajikan di dunia ataupun Allah memberikan kebajikan nanti di akhirat. Nah, hadirin rahimakumullah, ini salah satu yang mesti kita renungi atau kita tafakuri. Qala Allah Ta'ala, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Apakah seseorang yang mukmin itu seperti orang yang fasik? La yastawun, la yastawun. Ternyata orang yang mukmin dan orang yang fasik la yastawun itu tidak sama. Jadi antara orang mukmin dan orang yang fasik itu tidak sama. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Adapun orang yang memberi dan takwa dan membenarkan bil husna, kata sebahagian ulama mentafsirkan makna bil husna ini adalah kalimat thayyibah la ilaha illallah. Jadi kalau kita mengartikan demikian, maka adapun orang yang memberi dan takwa kepada Allah dan membenarkan kalimah thayyibah, maka kami mudahkan akan dia lil yusra, bagi kemudahan.
Nah, jadi bagi orang yang memberi, bagi orang yang takwa, bagi orang yang membenarkan kalimah la ilaha illallah, Allah berjanji akan memberikan kemudahan. Baik Allah memberikan kemudahan itu di dunia, ataupun Allah akan memberikan kemudahan di akhirat. Nah, ini adalah janji Allah yang disuruh kita untuk mentafakuri demikian. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim. Allah akan menjanjikan akan orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang yang beramal-amal salih, sungguh telah menjadikan Allah akan khalifah kepada mereka di permukaan bumi, sebagaimana telah menjadikan khalifah oleh Allah orang-orang yang sebelum mereka. Nah, ini janji Allah. Apabila kita beriman kepada Allah dan kita beramal-amal salih, maka niscaya Allah akan menjadikan diri kita itu sebagai khalifah. Artinya sebagai khalifah ini adalah Allah akan menjadikan menjadi seorang wali Allah Subhanahu wa taala. Karena yang terdahulu sudah banyak, Allah menjadikan khalifah. Nah, ini janji Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah berjanji itu tidak akan dusta, artinya semua janji Allah akan ditepatinya. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, innal abrara lafi na'im, sesungguhnya orang-orang yang baik lafi na'im, maka bagi mereka di dalam kenikmatan. Maksudnya orang-orang yang baik maka Allah akan memberikan surga. Ini janji Allah. Inilah yang disuruh kita untuk mentafakuri. Tentu semua tafakur yang kita lakukan ini adalah akan membuahkan sebuah hasil yang menambah kebajikan bagi kita. Cuman kata sebagian ulama, kalau kita hendak bertafakur, nang 5 hal ini mesti kita hafal dulu ayat-ayat Al-Qur'annya. Kita datangkan kabar-kabar dari Nabi, sehingga tafakur kita itu akan menjadi mantap. Nah, hadirin rahimakumullah, yatawalladu minha ar-rughbatu fil akhirah, melahirkanlah daripada tafakur tentang masalah janji-janji Allah berupa kebajikan bagi beramal-amal salih, yaitu ar-raghbatu fil akhirah. Kita gemar dengan melakukan akhirat. Kita senang, suka melakukan amal-amal akhirat. Nah, ini buah daripada kita bertafakur tentang masalah janji Allah Subhanahu wa taala. Kita duduk di tengah malam, kita tafakuri tentang masalah janji Allah. Apa hasilnya? Hasilnya kita akan gemar dengan akhirat. Nah, oleh karena tidak pernah kita bertafakur tentang masalah janji Allah, lalu kita hidup biasa, amal tidak mau meningkat. Amal kita itu dalam sehari-sehari itu kada mau meningkat. Oleh karena apa? Oleh karena kita kada pernah bertafakur, merenungi tentang masalah janji Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, ini tafsirnya. Wa samaratun hadhihi tafakkuri mahabbatu su'ada wa hamlun nafsi alal amali bi a'malihim wa takhalluqi bi akhlaqihim. Buah daripada tafakur tentang masalah janji Allah, dan Allah akan berjanji memberikan kebajikan bagi orang yang beramal amal baik, yaitu yang pertama, kita mahabbah kepada orang-orang saleh. Kita cinta kepada orang-orang salih, cinta kepada para ulama, cinta kepada para aulia. Kenapa kita dapat mahabbah itu? Karena kita sudah bertafakur tentang masalah janjinya Allah. Nah, ini hasilnya, ini buahnya. Buah daripada kita bertafakur tentang masalah janji Allah. Bukan cukup sampai di situ Allah memberikan buah. Wa hamlun nafsi alal a'mal bi a'malihim, dan bisa mendorong akan diri kita, mendorong akan jiwa kita untuk beramal amal saleh seperti amalan-amalan orang yang
para aulia Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini buah daripada kita bertafakur tentang masalah janji-janji Allah, yang Allah akan berjanji memberikan kebajikan bagi orang yang beramal-amal saleh. Yang kedua, mendorong hati kita, mendorong jiwa kita, kawa kita beramal seperti orang-orang yang saleh dan berakhlak dengan akhlak mereka. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, ini salah satu daripada tafakur kita. Salah satu daripada tafakur yang diajarkan oleh para jumhur ulama. Wa minha fikratun fi wa'idillahi ta'ala lil akhlaqil lati wassafallahu biha a'da'ahu wa fima a'adda lahum minan nikali wal wabali. Dan sebahagian daripada kita disuruh untuk merenungi atau mentafakuri, itu adalah bertafakur tentang masalah janji Allah Subhanahu wa taala berupa ancaman. Sesudah kita bertafakur tentang masalah janji Allah, Allah akan memberikan kebajikan. Kemudian kita ke yang kedua, mentafakuri tentang masalah janji Allah yang berupa ancaman. Kepada siapa? Lil akhlaqil lati, bagi orang yang memiliki akhlak, yang telah mensifatkan oleh Allah daripadanya akan musuh-musuhnya. Allah berjanji kepada mereka, yaitu adalah berupa ancaman dan berupa siksaan. Coba kita lihat di masa-masa yang lampau, Fir'aun, Haman, Qarun. Mereka itu adalah orang yang jahat, orang yang membangkang akan Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka itu dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita merenungi janji-janji Allah berupa ancaman dan siksaan, itu sangat dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena ini akan membuahkan hasil. Hasilnya apa? Kita bisa memperbaiki perbuatan hal maksiat kepada diri kita diantaranya. Nah, hadirin rahimakumullah, qala Allah Ta'ala, sebagaimana Allah berfirman, wa innal fujjara lafi jahim, yang artinya sesungguhnya orang-orang yang jahat, sesungguhnya orang-orang yang jahat atau pendosa, lafi jahim, maka sungguh di dalam neraka jahim, di dalam neraka jahanam. Orang yang maksiat tidak pernah tobat kepada Allah, meninggal dunia, Allah berjanji akan memasukkan ke dalam neraka jahim. Nah, ini mesti kita tafakuri sehingga timbullah sifat khauf atau ada memiliki sifat kewaspadaan lawan diri kita. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, fakullu akhadna bi dzambihi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadtuhu asayhatu wa minhum man khasafna bihil arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Yang artinya, maka semua kami ambil dengan sebab dosanya. Kadang-kadang kita ada berbuat maksiat lalu tertimpa berupa musibah. Mungkin musibah itu adalah sebagai penghapus dosa yang pernah kita lakukan. Itu adalah cara kita menghadapi sebuah musibah sehingga kita tidak jahat sangka dengan Allah. Artinya setiap kejadian itu kita menyalahkan kepada pribadi kita, jangan menyalahkan kepada orang lain, lebih-lebih kita menyalahkan kepada Allah. Nah, hadirin rahimakumullah, faminhum man arsalna alaihi hasiba, maka sebahagian mereka, yaitu seseorang yang telah kami utus atasnya hasiba, akan tufan. Wa minhum man akhadtuhu sayhata, dan sebahagian mereka yaitu seseorang yang kami tarik akan dia asayhata, yaitu dengan petir, diberikan musibah berupa tufan.
diberikan musibah dengan sebab dia disembar petir. Nah, ini adalah beberapa hal cara Allah untuk menghilangkan dosa kepada kita. Cara Allah untuk menghilangkan dosa kepada kita. Ini akan terhapus dosa dengan syarat kita tidak mengeluh. Amunnya kita benci, jadi kada jangan istilahnya tuh dosa kita tuh kada terhapus. Artinya ridha aja kita menerima. Nah, berat benar kita ketika kita mendapat musibah, hati kita ridha, itu berat benar. Ngalih benar kita. Cuman kita coba terus menerus untuk jurang tuh ibarat kita dapat musibah itu kita sabar tanpa mengeluh. Wa minhum man khasabna bihil arda, dan sebahagian mereka yaitu seseorang yang kami timpakan longsor di permukaan bumi. Wa minhum man aghraqna, dan sebahagian mereka yaitu seseorang yang tenggelam, yang kami tenggelamkan. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, dan tiada Allah Ta'ala itu zalim, sungguh zalim mereka, sungguh menzalim mereka. Walakin kanu anfusahum yazlimun, tetapi adalah mereka sendirilah yang zalim kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin rahimakumullah, karena di dalam sebuah kampung ada seseorang yang melakukan musibah, melakukan maksiat. Maka kalau Allah menghendaki, maka akan diberikan musibah. Sekampungan kita dapat musibah. Makanya kan kita wajib nahi mungkar di kampung itu, supaya musibah itu tidak serantak seberataan sekampungan. Disuruh kita untuk nahi mungkar. Ada perbuatan maksiat di mata kita, kita disuruh untuk menegurnya. Kada mampu untuk menegurnya, kita dalam hati tidak senang apa yang kita lihat dan kita benci. Itu sepaling lemah iman sudah. Sepaling lemah iman, kita kada mampu untuk menegurnya, hati benci. Kada suka, kada senang apa yang kita lihat. Itu berupa maksiat. Nah, hadirin rahimakumullah. Yatawalladu min al-haibah al-hazru minal ma'asi minal ma'asi wal ajlalu lillahi ta'ala. Lahirlah daripada tafakur tersebut al-hazru. Ini kita bisa memaknai waspada daripada perbuatan maksiat. Nang kita mentafakuri tentang masalah janji Allah bagi orang yang berbuat maksiat, kita tafakuri, kita renungi, itu akan membuahkan hasil kita itu waspada, takutan untuk berbuat maksiat, dan selalu mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu apa buahnya kita mentafakuri tentang masalah janji Allah bagi orang yang berbuat maksiat. Wa minha fikratun fi taqsiri nafsih minat ta'ah ay an ibadatillahi ta'ala wa fi iqbalihi li sukhtihi ta'ala bi isyanihi ma nahaa anhu. Dan sebahagian daripada diperintahkan atau disuruh untuk merenungi atau bertafakur, yaitu bertafakur tentang masalah kelalaian diri kita untuk berbuat taat. Kita lalai berbuat taat kepada Allah. Nah, kita ini mesti kita tafakuri tentang masalah kelalaian itu. An ibadatihi, daripada an ibadatillahi ta'ala, daripada beribadah kepada Allah dan pada menghadapnya, karena murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mendatangkan apa yang dilarangnya. Ma'a ihsanillahi ta'ala, serta Allah selalu baik kepadanya. Kita berbuat maksiat, kita lalai untuk berbuat taat, kita lalai untuk berbuat taat, sedangkan Allah terus menerus dia berbuat baik kepada Allah, kepada kita. Nah, ini mesti kita tafakuri, atau kita fikirkan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tiada aku jadikan akan jin dan manusia melainkan menyembah kepadaku,
melainkan mereka itu menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Abbas mentafsirkan makna liya'budun ini adalah liya'rifun. Nah, jadi Ibnu Abbas di dalam tafsir beliau itu menyebutkan liya'rifun. Jadi kalau kita memaknai dengan makna yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas, tidak aku jadikan akan jin dan manusia kecuali mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah. Jadi kita ini sebagai manusia hidup di permukaan bumi, kita disuruh untuk ma'rifah kepada Allah, untuk mengenal Allah, mengenal sifatnya, mengenal af'alnya, mengenal asmanya, namun jangan kita mengenal zatnya, karena mengenal zat itu tidak diperintahkan. Kenapa yuk kita tidak diperintahkan untuk mengenal zatnya Allah? Karena akal kita tidak mampu. Akal kita tidak mampu untuk mengetahui zatnya Allah yang sebenarnya. Kalau kita mampu untuk mentafakuri zatnya Allah Ta'ala, berarti Allah Subhanahu wa Ta'ala itu zatnya terbatas. Sedangkan zatnya Allah Ta'ala itu tidak terbatas dan tidak terserupa apapun. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, apa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kalian mengira hanya saja kami jadikan kamu itu hanya main-main, wa annakum, dan bahwasanya kamu ilaina, kepada kami, la turja'un, tidak kembali. Banyak manusia menyangka Allah Ta'ala itu menciptakan kita hanya main-main. Bahkan banyak yang menyangka bahwa kita tidak akan kembali kepada Allah. Padahal sebenarnya Allah tidak main-main untuk menciptakan kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita akan kembali kepadanya. Yatawalladu minha al-hayatu, lahirlah daripada tafakkur, lahirlah daripada tafakkur tentang masalah kelalaian diri kita untuk berbuat ibadah. Al-hayatu, timbul rasa malu di dalam hati kita, timbul supan kita lawan Tuhan. Kenapa? Kita banyak lalai beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhihi tafakkuri yazidu fi khaufika minallahi ta'ala. Ini tafakkur menambah takut kita kepada Allah. Wa hamluka ala laumi nafsika, dan menambah dorongan diri kita untuk mencela akan diri kita, dan mendorong akan celaan diri kita. Artinya dengan sebab kita lalai tadi, kita mentafakuri tentang masalah lalai diri kita beribadah, lalu kita mencela akan dirinya. Kenapa aku selama ini lalai ibadah? Lalu kita mencela akan diri kita. Wa mujanabati taksiri, dan menjauhi akan kelalaian. Wa mulazimatu tasmir, dan melazimi akan segera. Dengan sebab kita bertafakur tentang masalah lalainya kita ibadah, maka disinilah insya Allah akan timbul segera untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi selama ini kita kurang melakukan ibadah, selama ini kita kurang perhatian untuk taat kepada Allah, salah satunya oleh karena kita tidak pernah merenungi atau mentafakuri tentang masalah kelalaian diri kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin rahimakumullah, wa minha an tatafakkara fi ihatati ilmillahi bika wa nazruhu ilaika. Dan sebahagian daripada diperintahkan atau disuruh untuk merenungi atau mentafakuri bahwasanya dia bertafakur tentang masalah pengetahuan Allah itu meliputi engkau. Dimanapun kita berada, Allah mengetahui. Allah mengetahui bukan hanya sebahagian,
tapi Allah mengetahui meliputi segala-galanya. Baik kita berada di tempat yang terang atau kita berada di tempat yang gelap, Allah Subhanahu wa taala yaitu mengetahui dengan sifat ilmunya. Wa nazruhu ilaika, dan Allah memandang engkau. Allah terus memandang kita. Nah, inilah orang yang musyahadah. Nah, seharusnya ini kita lakukan saat kita sembahyang. Allahu Akbar. Hati kita sudah merasakan bahwa Allah mengetahui diri kita. Saat ini Allah Subhanahu wa taala memandang kita. Lalu kita perhatian sembahyang. Kita sembahyang jadi perhatian. Kenapa? Karena Allah memandang kita. Pengetahuan Allah selalu meliputi diri kita. Nah, hadirin rahimakumullah. Qala ta'ala, sebagaimana Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi." Dan sungguh kami menciptakan akan manusia dan kami mengetahui akan sesuatu was-was dirinya, dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat leher. Allah mengetahui akan diri kita, Allah mengetahui sesuatu yang ada di dalam hati kita. Bahkan Allah itu dekat, lebih dekat daripada urat leher. Lebih dekat daripada urat leher. Nah, ini salah satu yang mesti kita tafakuri. Mudahan kita diberikan oleh Allah hidayah, kawak kita mengamaliahkan sedikit demi sedikit. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allah Subhanahu wa taala bersama kamu dimanapun kamu berada, dan Allah mengetahui dan Allah lagi melihat. Dan Allah dengan sesuatu dia mengetahui lagi melihat. Kepengetahuan Allah itu tidak terbatas, lain halnya kita manusia. Lain halnya kita manusia, kita memiliki pengetahuan dan penglihatan itu sangat terbatas. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa salasati illa huwa rabi'uhum. Apakah engkau tidak melihat? Apakah engkau tidak melihat bahwasanya Allah Ta'ala mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi? Tidak ada daripada seseorang, 3 orang sedang berbisik-bisik kecuali dia Allah yang keempat daripada mereka. Artinya apabila kita bicara 3 orang, bapandir bertiga pasti berempat toh. Siapa sih kongnya? Allah. Al-ayata aitamimil ayat. Wa hajat tafakkuru samaratuhu antastahyi minallah ayyaraka haitsu nahaka aw yafqidaka haitsu amaraka. Ini tafakur membuahkan malu kita kepada Allah, bahwa dia melihat sekira-kira kita berada di tempat yang ditegahnya, dan malu kepada Allah bahwa kita tidak berada sesuatu yang diperintahkan oleh Allah, kita berada di tempat itu. Kita di tempat yang dimana tempat itu dilarang oleh Allah untuk datang ke sana. Kita malu jadinya. Dengan sebab apa? Dengan sebab kita bertafakur tentang masalah ini. Tentang masalah Allah melihat dan Allah mengetahui akan diri kita. Dan kita pun malu ketika kita tidak ada di tempat di mana tempat itu diperintahkan oleh Allah untuk berada di tempat itu. Majelis ta'lim ini adalah suatu tempat yang diperintahkan oleh Allah untuk berada di sini. Kalau kita umpama tidak mentafakuri tentang masalah Allah mengetahui dan Allah melihat kita kada ada di majelis ini, supan kita lawan Tuhan. Supan kita lawan Tuhan. Nah, ini buahnya. Ada sifat malu ketika kita tidak berada di tempat di mana tempat itu diperintahkan oleh Allah untuk bertempat di situ. Seperti majelis taklim, kita disuruh untuk hadir di tempat ini, kita kada supan kayak melawan Tuhan, kan bahasanya kayak itu maksud Allah. Kita di tempat karaoke, di tempat orkes,
Itu adalah tempat yang kada diperintahkan oleh Allah. Di tempat itu kita berada di situ, kada supangkah kita lawan Tuhan. Nah, itu maksudnya kayak itu. Nah, hadirin rahimakumullah. Qala Allah Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa minha an tatafakkara fi hadhil hayatid dunya wa kasratu asghaliha. Habis sudah terjelas. Dan sebahagian daripada diperintahkan untuk merenungi atau mentafakuri bahwasanya engkau bertafakur pada ini kehidupan dunia dan banyaknya kesibukan dunia dan segeranya hilang akan dunia, dan di akhirat dan pada akhirat, dan nikmat-nikmat akhirat dan kekalnya nikmat akhirat. Nah, salah satu disuruh kita untuk bertafakur pula, yaitu adalah tentang masalah kehidupan dunia dan banyaknya kesibukan dunia. Kesemuanya itu akan hilang sebentar saja yang kita rasakan. Namun di akhirat nikmat kekal. Oleh setengah ulama mengatakan, ulun masih ingat lagi, kita hidup di dunia ini hanya sehari setengah aja kita hidup. Artinya seharianan, setengah hari kita hidup di dunia ini. Itu lawaskah sedikit lah, sedikit aja dibandingkan hari akhirat. Tengah dua hari aja kita hidup di dunia ini dibandingkan akhirat. Berarti satu mat lah, satu mat kada lawas kita hidup. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Seperti demikian itulah Allah menjelaskan bagi kamu akan beberapa tanda, mudah-mudahan kalian bisa memikirkannya. Fid dunya wal akhirah, pada negeri dunia dan pada negeri akhirat. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan mereka itu mengedepankan, mengutamakan kehidupan dunia, sedangkan akhirat itu terlebih baik dan terlebih kekal. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan mereka itu mengedepankan kehidupan dunia dibandingkan akhirat, padahal akhirat itu adalah lebih baik dan lebih kekal. Nah, jadi kalau kita hendak bertafakur, sekali lagi kita mesti hafal dulu ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, sehingga tafakur kita itu menjadi kuat dan akan menumbuhkan buah daripada tafakur kita tadi. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, wa ma hajihil hayatad dunya illa lahwun wa la'ib wa inna daral akhirah lahiyal hayawanu law kanu ya'lamun. Dan tiada ini kehidupan dunia melainkan sia-sia dan hanya main-main belaka. Dan sesungguhnya negeri akhirat, sungguh negeri akhirat itu adalah kekal, jikalau kalian mengetahui. Nah, ini firman Allah. Wa hadhihi tafakkuru yathmaru laka zuhda fid dunya wal akhirah war raghbatu fil akhirah. Dan ini tafakkur membuahkan bagi engkau akan sifat zuhud di dunia. Arti sifat zuhud ini adalah di dalam hati kada kita andak dunia, itu namanya zuhud. Kalau di dalam hati masih lagi terpaut dengan dunia, masih lagi siang malam memikirkan dunia, itu bukan zuhud ngarannya. Orang zuhud itu kada mesti, orang itu kada debisi harta, kada. Bahkan banyak orang yang memiliki sifat zuhud, orang itu sugih, tapi kesugihannya itu kada dimasukkannya ke dalam hati.
Tapi kalau kita memasukkan ke dalam hati, berarti itu ada sifat zuhud ngarannya. Nah hadirin rahimakumullah, jadi naran kita menuju alam akhirat supaya mendapatkan kenikmatan yang abadi, dunia ini kadang menghalangi kita. Kita sugih kadang menjadi menghalangi kita sugih itu untuk mendapatkan kenikmatan akhirat. Asalkan kekayaan yang diberikan Allah itu kita gunakan kepada kebajikan. Amunnya kita bawa maksiat, nah ini yang bisa menghalangi kada mendapat akan kenikmatan di alam akhirat. Nah hadirin rahimakumullah, wa minha, ini tanggunglah arah lawas sedikit. Wa minha an tatafakkara fi nuzulil mauti wa husulul hasrati wan nadamati ba'dal fauti. Sebahagian daripada kita disuruh untuk bertafakur, yaitu bertafakur engkau pada hilangnya kematian, pada datangnya kematian, pada turunnya kematian, dan mendapatkan akan terjadinya kerugian dan penyesalan sesudah hilang kesempatan. Dan sebahagian daripada diperintahkan untuk bertafakur, yaitu mentafakuri tentang masalah datangnya kematian dan akan terjadinya kerugian dan penyesalan sesudah hilangnya kesempatan. Nah ini disuruh juga kita untuk mentafakurinya, mentafakuri tentang masalah kematian, mentafakuri tentang masalah sesuatu yang sudah terjadi yang kadang mungkin lagi kita dapat kesempatan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun." Ini surah apa ya? Surah As-Sajdah kayaknya lah. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu, ya surah As-Sajdah ini. Qul katakanlah olehmu hai Muhammad, sesungguhnya kematian yang mereka itu lari daripada kematian, maka sesungguhnya kematian akan menemui kamu. Kemudian kamu dikembalikan kepada Allah. Allah namanya Allah yang mengetahui yang gaib dan Allah mengetahui yang nampak. Kayak apa aja kita bersimpan lari daripada kematian, maka kematian itu pasti akan menemui kita. Sesudah kita menemui kematian, kemudian kita dikembalikan kepada Allah. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, maka selagi mengetahui kamu apa yang kamu lakukan, akan dikhabarkan oleh Allah nang apa kita gawi di dunia. Masya Allah. Qala ta'ala, maka Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an zikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Ini suratul Jumu'at lah. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kalian lalai, janganlah menjadi halangan bagi kamu akan harta kamu dan anak kamu daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa melakukan hal yang semacam itu, maka mereka itu akan merugi. Wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Dan tidak akan tertunda dan tidak akan ditunda oleh Allah akan seseorang apabila sudah datang oleh ajal. Apabila dan tidak akan tertunda dan tidak ditunda oleh Allah akan seseorang apabila datang oleh ajal. Amun ajal itu sudah datang, sedetik pun kada pacangan tatunda. Amunnya sudah datang akan kematian, hilanglah kesempatan kita untuk menambah kebajikan. Jadi sebelum datang kematian, kita sama-sama memanfaatkan waktu kita untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Terutama ibadah yang wajib, jangan sampai kita tinggal. Kalau perlu kita tambah dengan ibadah-ibadah yang sunat. Tengah 2 hari aja kita hidup di dunia, tengah 2 hari.
setumat kalau wa faidatun hadhihi tafakkuri kasrul amal wa islahul amal wa i'dadu zadil yaumil ma'ad. Faidah tafakkur ini, kita mentafakuri tentang masalah dunia dan akhirat. Itu adalah yang paling bagus akhirat. Ini akan membuahkan pendeknya angan-angan, kada banyak ramalan. Oleh karena banyak ramalan, ibadah kita terlantar. Amunnya kasrul amal, sedikit kita angan-angan, lalu kada terlantar kita melakukan ibadah. Wa islahul amal, dan memperbaiki amal, dan mempersiapkan akan bekal untuk hari kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini buahnya. Wajan bagi antas tahdira inda kulli nau'in min tafakkuri ma yunasibuhu min ayati wal akhbar wal athar. Dan sepantasnya bahwasanya engkau menghadirkan ketika tiap-tiap macam daripada bertafakur sesuatu yang dinisbahkan, yang dikaitkan daripada ayatnya Allah dan akhbar hadis Nabi wal asar dan perkataan sahabat. Nah, ini mesti yang tiga hal ini yang kita iringi. Pertama adalah ayat Al-Quran, kedua hadis Nabi, yang ketiga adalah perkataan sahabat. Tiga hal ini kita iringi dengan tafakur kita. Kenapa? Supaya cepat buah itu akan kita dapat. Karena setiap satu tafakur itu membuahkan hasil. Hasilnya apa? Kesimpulan daripada buah hasil daripada tafakur itu adalah menambah kebajikan lawan kita. Nah, hadirin rahimakumullah, wajtanabat tafakkaru fi zatillahi, dan menjauhi oleh bertafakkur pada zatnya Allah Subhanahu wa taala dan sifatnya Allah Subhanahu wa taala, dan kita jauhi kita bertafakkur tentang masalah zatnya Tuhan. Karena kita akan disuruh untuk mentafakuri zatnya Tuhan dan mampu akal kita. Kan di dalam firman, di dalam Al-Quran itu sudah disebutkan Allah Ta'ala itu adalah laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada perumpamaan. Bisalah kita pikirkan, kalau umpamanya ketika kita sakaratul maut datang seseorang yang mengaku akan Tuhan, maka kita bisa menolaknya. Kenapa? Karena kita yakin laisa kamitslihi syai'un. Allah Ta'ala itu tidak ada perumpamaan. Kalau ada orang datang mengaku-ngaku bahwa dirinya Tuhan, sementara dia seperti umpamanya cahaya datang kepada kita, ya aku ini Tuhanmu, ikam harus menyembah aku, kita jangan percaya. Kalau masih ada sifatnya seperti diri, seperti makhluk, maka itu bukan Tuhan. Bahkan nanti di alam akhirat kita masih ada satu fitnah. Di antaranya fitnah di alam akhirat itu, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan salah satu daripada malaikat agar malaikat itu mengaku bahwa dirinya Tuhan. Itu fitnah yang terakhir ketika di alam akhirat. Kalau kita umpamanya mau mengakui apa yang diucap oleh malaikat itu, maka kita terjerumus. Kita terjerumus. Banyak saat itu dikatakan di dalam kitab, orang yang hampir-hampir terjerumus dengan pengakuan malaikat bahwa dirinya Tuhan, yang disuruh oleh Allah malaikat itu untuk mengaku bahwa dirinya Tuhan. Namun banyak orang itu kada tergelincir saat itu, karena sudah pilihan di saat itu. Sudah orang-orang pilihan di saat itu. Makanya kita hidup ini, yang paling kita kuatkan adalah ilmu tauhid, supaya fitnah-fitnah yang akan kita hadapi bisa kita atasi. Di antaranya sakaratul maut. Itu dikisahkan di dalam kitab, kada tambus syaitan itu menggoda kita, melewati rupa guru kita, kuitan kita pulang, menyerupai kuitan kita. Yuk pikirlah, ini abahku, ini abah hikam ini. Saat sakaratul maut, aku sudah berubah pada menyembah Tuhan yang bernama Allah lagi.
Kalau kita mau apa yang dikatakan oleh syaitan yang berupa ayah kita, maka kita terjerumus, maka keluarlah daripada agama Islam. Banyak fitnah ketika sakratul maut. Ini yang paling kita khawatirkan. Jadi salah satunya agar kita bisa mengatasi akan fitnah-fitnah, agar diri kita itu keluar daripada agama Islam, itu adalah menguatkan akan ilmu tauhid. Yang insya Allah habis kitab Nasaihul Ibad ini, ulun hendak membaca kitab tauhid namanya Kifayatul Awam, ya insya Allah. Kifayatul Awam itu penjelasan tentang masalah ilmu tauhid dan masalah sifat 20. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, kemudian selanjutnya wallahu a'lam bishawab. Mungkin sampai di sini ulun menyampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wasalli wasallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala malaikatil muqarrabin wa ala ibadillahi as-salihin min ahli samawati wal ardin. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina zawil qadri ani sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa sairi ashabi Rasulillahi ajma'in wa
تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل ذكر فلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم وسلم عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل عليه اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل عليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين
صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna ya maulana li alaika dzakirin wa li ni'maika syakirin wa ala qadaika wa balaika wa qadarika min as-sabirin min al-halal marzuqin wa anil harami ma'sumin fil jinani muna'imin wa anil nirani muba'idin wa ila wajhika wajhi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi nazirin mutamatti'in raddan Allahumma ilaika maradan jamila raddan اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم للشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأثبتنا اللهم على قناتنا هذه وغيرها ثوبا يجر وعنزر منك عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما خلقناه وكبرناه وأهللناه وسلت من شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليه أجمعين وعلى آله وصحابته والقرابة وتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسلة الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من خلقنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجياتهم من أنزعنا بهم بأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى أرواح من جاءهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم سائر ولا سائر لهم. اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم ببصره جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم جبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بصالحة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توافنا وأنت راض عنا ولا تحزن اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غيره واجعل آخر كلامنا من الدنيا إلا انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا بعيث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مالون ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي ووالية لله من مشايخ الأرض ومغاربها بحرها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحرق أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح سادتنا أهل المعلبة والشبكة والباقي وعامات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح أبي حجي شمس بن المرحوم سمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفرات النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.